kana murimbo narimbayeho nabi rwose nabi bibi haraho narara ubusa nkajaho nkaryama bukeye nkisuka mu banyagihugu bakankutwonja kurarira maze kuronka uduhene ayandi nayo nja ngubikonza ndarya bona ntawe umutamakazi nja ngubikonza ndarya ndarimisha n'uwo ndaduhaya ndimira narabashimiye abo bampaye ako kantuze utwo dufaranga narabashimiye n'ubu nzoguma ndabashimira. Nitwa Kamariza Nadine nkaba ndi ku mutumba wa Ramba. Je narimbayeho ubuzima bubi kuko twari abantu bo kuguma tuyerera nta nuko twigera dufata isuka kandi aho narimbaye naho twaba mu tuzu nyene sinavuga ko nitwo tugereranya kuko n'imvura iguye kesi na kesi yaduhererako ariko ubu ndasima novuga yuko mba ahantu heza kuko nawe amama naronka ubusiyo ndonka. Jewe nitwa Kosiriya Nkunzimana mba ngaha nyene ku mutumba wa Ramba. Jewe ukuntu narimbayeho mu buzima bumeze ukuntu nahora mbayeho narafata nkagirante umwavu kugira ndonka umwavu wo gutera imbuto. Hari naho nizerana n'uwundi muntu mbona yoronka umwavu canke iyo mbuto nkaca ndirinda kurima igipande kimwe canke ivyo turimiye hamwe tukazorinda kubigabura. Ariko kugera ubu nyene imbuto ndima ndagenda nkasuma muri ayo mafaranga yamera nk'abandi hanyuma nkateragiraho nipfuza. Ico mera nk'abandi yafasije jewe nari mu nzu ijya y'ivyatsi ni yari imigambi muga kugeza umunsi mera nk'abandi maze kuza ubu yose iraheze imajwe n'amategura kandi mera nk'abandi maze kuza je nta naho nari ifise narima muga ndamaze kuronka ahantu hangahe nuba ntera imbuto zitandukanye kandi nkumira nk'abandi himaze kubuzira kesi na kesi muri twege nta gahuzu kesi wasanga dufise cyane agasabuni mugubu agasabuni urakaronka agahuzu kakaronka kubera mera nk'abandi uba abana tuvuze ku kintu cerekeye cy'abana honyene nitwitaho kubasira mu mashuri gose nkuko twaba tubibona ubu kubera kwavuga ati ninamusira ya gahuzu nzogakurahe canke irasi yazoja nzoyikurahe ariko ubu twe byose verema ntitwokwidoga turabironka. Ikindi byashoboye kumfasha mu rugo jewe naba mu nzu isakaje amahuba imvura iguye naca ndaba handi hantu nja canke nkarabaho mpagarara ariko kugera ubu aho ngiye ndaronkera utwo dufaranga ubu ndamaze gusakara urupande rw'inzu n'ubu nizeye yuko ngiye kuguma mbandanya ndayisakara kugira ngo iyo nzu ndayimarire kuyisakara. Ikintu ku kintu cy'abana canke mu muryango bese ntitwijya dusira abana ku mashuri ariko mu muryango bose abana bo bari ku ishuri kandi kuvamira nk'abandi hije umwana ntaza kubwira ngo uzewe ndasonze uvuga ati rabirasiyo ngaho hanyuma ufungure ariko mu minsi aza avuga ngo urasonze wategwa n'ikigongwe kubera ataronka n'ibintu uwo mugabo gatuma uvuga ngo nahebe kubera ubona ubuzima afise nawe n'ubwo ufise bugoye. Nararimye ubu ndiko ndagura utworogwa ndiko ndagura impene naho isanganya ditara zikuma zitwara ubu utworogwa ndiko ndaturonka harana nta n'igikombe cyo kudaha amazi no banari ifise ariko umunsi ndagifise nta n'isaha n'uwo mwanya no banari ifise ariko ubu ndayifise. Imigambi y'iterambere turiko turakora urumva twebwe turashobora kuja mu mashira hamwe tukaja twebwe nyene uko turi muri iyi migambi tukaja inama nabo twegeranye tugakora tukaja mu dushira hamwe tukaza dukoreraniye umuntu ate kubaje kugukorera na 500 ku munywanyi muri kumwe hanyuma mugiye gukorera nk'uwundi muntu urumva muca mubavugane amafaranga aza kubahemba hanyuma rero ayo mafaranga 500 tuca tuyashira mu bubiko niyo tuyizeye yuko azotinda akadufasha no mu yindi misi. Akamunotera ku muntu ariko afaswa n'umugambi mu gihugu nuko uwoba yo aronka kugafasanyo yogakoresha neza mu buzima agiye kubamwe n'ubuzoza kuko umugambi wawe n'imisi mike ukagenda muga usige natwe turi ntambuko tumaze kwegera ko imbere. Jewe ico no hanura iyo miryango niyumvira yuko ubwa mbere na mbere
hakaba ukumvikana mu rugo, ukumvikana n'uwo mubana mu rugo, hanyuma mukaja inama y'ukuntu mukoresha ayo mafaranga kandi mukayakoresha mu buryo bwo gufasha uwo muryango wanyu, ayo mafaranga atari karasanzara ngo apfe ubusa canke ngo muyakoreshe muze kuyaboregwamwo canke muyajane mu zindi nzira. Hariho abayaronka nkumbure bakarara mu kabari ugasanga barashikiwe n'ibindi vyago. Nibaza yuko rero umuntu yo kwitunganya ku muhaniwe kugira ngo ayo mafaranga agirire akamaro abari muri uwo muryango nyene. Je nkabuco nobahanura nk'umuntu yoba ameze nk'uko yoba yibagiye akazoza k'umwana wiwe, ahubwo yohindukira akamera nk'uko mera nk'abandi nyene yatuziye ikadusikira agaca hindukira nyene akaraba yuko yomera nk'abandi. Mu bantu tubanye naho nyene biraduha isura nziza kubera kuko hariho abidoga ariko mugabo si bose kuko wewe umubanyi mubana hariho n'igihe ugiye wamaze kubona yuko utunganije ivyo wari ukeneye kurondera wacaguye agacupa urahavura umubanyi ukamubwira ati ngo muvukanye tugenda dusangire rino cupa nacaguye hanyuma mugasabikanya ubumwe bukaguma ari bwa buntu. Jewe abantu bazanye uwo mugambi nukuri ico nobabwira twobabwira yuko twongera tubaha n'ishimwe rirengeje cyane gose, twobabwira yuko ahubwo nukuri icyo twobabwira n'abandi turifuza yuko boronka kuko umuntu ni nk'uwundi mu gihe natwe nkumbure ikiringo kizoba carangiye twifuza yuko n'abandi bose ikigwa hanyuma nabo bakaryoherwa nk'uko natwe twanezerewe.